Nangli klan lo dei, nangli klan ke lo, nangli klan ke lo. Nangli klan lo. Te, nohum. Pini ilitum ason jangnai kali pati ki kunci. Ilitum do-an dalam nohum amei. Pia pulun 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 kesa. Hemri pi hemri pu. Nangketongdun pini lok lon rak. Ka pini ketengsi mei aphrang ilitum. Thala, pon pate thala, song pate thala. Arnam. Dei, Arnam. Dei, Arnam. Dei, Arnam. Dei, Dei, Arnam. Dei, Pini nohum tame, nohum tame, te netum sai chingri kedo nai, chingra kedo nai, ni pusi jo pada pada kedo nai, ni kedo nai, terus nohum tro. Te netum tang sai jo, te lasi jo, ini kejok kurang ngomong, te pini jo, netum ta, terus nohum tro pen, netum ta jo, antu se, hidun thume, khan thume, uru phandar, ove, rong sipong romar. Te nang bongchin aso bongkrok aso ante jo. Pini. Ketun pangthir, kedang pangthir, ante pini jo. Nang bongchin bongkrok ante pini nang. Netum ta, hai meji, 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 ante nang. Bongkroi. Ko, chen nangji, dei ho. Pini. Nang tur chemai, chen nang. Te nohum kelang le, nang kanglang le, dona jo, khei kelang le, mei kelang le, dona. Te nang arvi are sedak se pinangji, dei, arvi mam ho. Nang arvi are sedak se pinangji, dei. Pekabo. Mesen. Pulo. Nanti keceng. Te, korpor nang pu mesen lo. Horbong anom kipu mesen lo pulo, lasi non abangke anuttin ta ning kangsam pen la Oton along ri archim mate arnam arni piji aphan apor do. Karchu le belek lang ma ho, anjen dolang ma. Dolang, dolang. Dolang. 39, 40 ya. Short video ta short. Video ta short. Ri archim mate arnam ardom der aphi damsun nang non abangke Rongchenso Lindok aphan Kronjang Chingrum Amei pen karchopon. Bangso karchoponji lake nelitum Kronjang Chingrum akong chunbang akehai Harsing Teron Habe akehai si kechengsi Rongchenso Lindok aphan karchopon. Thang de, nong so, thalang de, thang de. Apa ni nak? Itum aphan nangkelang, jana pangrum abang, mane la sar aphan abang lok la. Ipan, ta, ta, ta. Nangsi, jaga pangrum, jap angkon si klem abang lok. Tapi itum itero ya na chorap tele. To, cameraman atum ho. To, na, fine de. To, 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 MLA aphan nang rak de. Oi, to. Badong Joint Christian Committee pen, tema recho aphan karchuni aphan, kengchiru. Chalo, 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 chalo. Recho-pi aphan karchoji kachesik atum do pute non apor lo. Recho-pi aphan karchoji dolang. Vanbom damilang seta non abangke Rongchecholin Dok ahin pen alangli kachesik tang dopo. Pini nangchetongdun Karbi Recho pen lapen ke MLA akehai lapen nelitum Kronjang Chingrum along abidi sarlo alangli ta. Lasi alangli ahin pen karchoponji aphan do pusi pu la chapon. Si non abangke hala rong isu lindok ahin pen kachophapon abangphu atum aphan Karbi Amanteng apoho pen archupon nang. Lasi pini ilitum la Mate rong abang. Amei along ilitum kachophapon kong alu ilitum akhai pen sorkar along ta phuru lapotsi alangliphansi kong aluhi pu ilitum panonglo lake. Akehai Rupsing Teron man kedo MLA alangliphan Karbi Aman apoho pen karcho aphansi. Lake Ronjang Chingrum Amei along BD sir. Tame nangchetongdun-edetlo, si asap alam thanpon dopo, Phapangjang aluhi kephapon lason lo abang e, Sar Lunsing Teron man kedo ye, James Council alangli abang vang-edetlo. Lasi alangli mo kevangji aningkan abang seng chetongthupo, alangli vang-edetlo. Lason athak man peng aluhi kephapon dothulang, labang ke Sar Dhorom Sing Teron man kedo abarim MLA. Alangli ta nangchetongdun-elo pusi birta nangpachinilo, kevangji aningkan nangchetongdunpo. Laso pen aphi ta kachophapon aluhi labang lahelo, man kedo Karbi Recho akehai Longsing Ronghang, alangliphan ta Karbi apoho pen karcho aphansi apor piponlo. Laso adunthu abang ke ilitum kachophapon thu dothulang. Akehai Sing Timung Killing Lindok. Alangli vangvelang pusi pu. Pulote puthot ilitum archupon thunang labang ke Sing Rongpi, Rongpi Lindok. Alangli ta do pulote alangphan ta archupon nang. Alangli vangvelang pusi pu. Tangte non dak itum ako hangpon thunang labang ke Hemari Terang. Alangliphan ta, Senot, alangliphan ta Karbi apoho pen karcho aphansi apor piponlo. Laso aphi ako archupon thunang Sikari Kro Bormiji, alangliphan ta Karbi aman karcho aphan. Ko Sikari Tokbi, Tokbi Senot. Si alangliphan ta Karbi apoho pen karcho aphan apor piponlo. Laso aphi Sondu Ingti Kathar ta karcho aphansi apor pilo. Rong. Ako puthot hangpon ke Sing Terang Thurasen. Si alangliphan ta Karbi apoho pen karcho aphansi apor piponlo. Lapen ako hangpon thupo labang lason lo, ilitum long nangtongdun thu. Akehai Harsing Teron pi mate Kronjang Chingrum ongchunbang ta chun pupila. Lasi ako puthot asap diya chohanglo, asap aphi si chiningrilo. Hai, Sing Terang Dili, alangliphan ta Karbi apoho pen karcho aphansi apor piponlo. Lapen ilitum along kopai ni pen nangchetongdun thu akehai Sing Teron Habe, alangliphan ta manpeng pen karcho aphan apor piponlo. Si puthot pinpomar dolang, Kiling artu pen. Burtemen, Kiling Burtemen. Alangphan ta manpeng aphu pen karchana apor piponlo. Kramsa Burtemen. Lason athak si ako dothulang, D Senot. Alangphan ta manpeng aphan karchana apor piponlo. Avelo. Pen akehai Ronjit Teron, alangliphan sitame manpeng aphu pen karcho-i aphan apor piponlo. Si puthot ilitum along nangchetong thulo ilitum akorte kahai Sotur Teron. Alangphan sitame manpeng aphan karchana apor pilo. Non abangke puthot Karbi Recho-pi alangliphan sitame manpeng aphu pen karcho-i apor piponlo. Lasi ako puthot pachini jongsi komane ilitum Rongbangpu pen kedamlo Karbi Recho, ilitum MLA sir, alangphan karchodunji do pulote non alomso apor pipon. Mane dolang ma karcho-i dolang ma. Jongsi dolang pulote apor piponlo. Bangke apor ta damlo jo. Lasi mane karcho-i lang dolang te prapjin pen. Karcho penting alohi atum aphan karchopon, atum aphan karchopon. Angdeng damder non.